Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Pueblo di Kòrsou, bon nochi! Bon bini un bia mas huntu ku nos akinan na sede di MFK, kaminda bo humilde sirbidó, señora Jacinto Constancia, awe huntu ku bo den bo kas òf riba kaya den bo outo, sintá na kualke snack ta skucha nos. Bon bini serka nos aki pa asina e bo tende tambe loke nos tin awe pa trese dilanti. Mi ta bisa bon bini pasobra ta mas ku klaro ku unda ku bo ta bo por skohe pa hasi algu otro, tòg pa skohe pa skucha nos pa bo ta mas informá ku ayera. Awe nos tin un tópiko ku mi tin sigur ku bo tambe ku no haña e oportunidat di e informashonnan aki pa tòg rekapitulá nan pa bo pa rùstig di bo awor aki bo tuma nota di nan pa asina t'ei bo tambe por forma bo konklushon responsabelmente. Nos a bin ta hasi diferente trayekto komo frakshon di MFK den e Parlamento di Kòrsou. No awor aki, for di dia nos tei na 2012 te ku awor na 2015, nos tin un aña mas pa nos sera e kuater aña di Parlamento di Kòrsou kaminda en todo kaso ora pueblo di Kòrsou bai su urna e ta vota pa e parlamentarionan i nos komo frakshon di MFK ku nos sinku barankanan den Parlamento ta sa di hasi e trabou manera ta verwagt di nos. Anto esei ta hopi importante pa abo sa, mi pueblo. Nos ta hasi e trabou ku bo ta verwagt di nos. Ke men, ora bo tende nos ta papia, kritiká i trese nan konstruktivo dilanti, ta pasobra ta esei ta e tarea ku bo a duna nos pa e plaka ku nos ta kobra tur luna, pasobra bo a vota pa nos tei. Ke men, kada un di nos komo miembro di frakshon di MFK, E sinku palankanan den e frakshon aki, pero alabes tambe den Parlamento di Kòrsou, loke nos ta hasi traha na bo bienestar. Ke men, tur hende por rabia, nan por zundra, nan por surfurá, nan por asta mañana mainta bai papia na diferente medionan di komunikashon bisa ku nos tin algu kontra nan. Pero nos no tin nada kontra niun hende. Nos tarea ta pa traha na bo propio bienestar. I traha na bo bienestar ke men di vigilá. Vigilá, kontrolá e gobièrnu di aserka pa tur lokual ku nan ta hasi den un direkshon ku no ta korekto, pa nos komo parlamentario informá bo di esaki debidamente pa bo saka bo konklushon, sí, pa bo saka bo konklushon na e elekshon ku ta otro aña ku Dios ke, pa bo no sa, pa bo no sta di vota pa e grupo ku a hiba nos den un problema grandi ku nos ta aworakí, ku ta e partidonan ku ta den koalishon aktual, ta e Partido Soberano. Nashonal pa straño ku por zona señor Glenn Sulvaran i tambe Partido Pais. Nan ta e grupo di hendenan ku un parti di nan, no tur tampoko, un parti di nan a bai elekshon, a bai elekshon, nos tambe Movimento Futuro Kòrsou a bai elekshon, duna final e gruponan ku a bai elekshon i ku a forma gobièrnu awe a bisa ku nan mes un por goberná. Ke men nan a tuma bo voto, ora nan a kabia ñe nan a bisa bo no, nos no por gorberná, nos ta pone algun profeshonal pasobra nan por miñó ku nan. Importante, Esnan ku nan a pone por mihó ku nan ke men di otro elekshon por fabor no vota pa nan pasobra si ta asina aki ta bon ora ku nan haña oportunidat nan ta pió ke men di depositá bo voto di konfiansa riba Movemento Futuro Kòrsou no hasi nun wega ku bo voto nun chansa pasobra nan no meresé. Awe nos tei huntu ku bo awe nochi atrobe pa nos papia di e lokual ku awor aki ta e tópiko di momento. Tópiko di momento ta asbèst. Asbèst ta un Tópiko awor aki ku ta gara tur atenshon. Dikon el a kuminsá gara tur atenshon? Pasobra nos di frakshon di Movementu Futuro Kòrsou a tuma tur e informashonnan ku nos a risibí na serio. Nos tur sa ku ta hopi ta problemanan ku e gobièrnu aki ta konfrontá, entre otro tambe esun di Asbest Gate. Dikon nos a yam'é Asbest Gate? Masha simpel, mi pueblo di Kòrsou. Nos a tuma nota komo frakshon di MFK ku tabatin un proseso ku eigentlik den RDK, Nos a spera ke lo a kana die mil maravia, pero esei no ta e kaso. Un kos ku a kana hopi pero hopi robes. RDK a invitá kuater kompania. Den e kuater kompanianan ku el a invitá aki, tres di nan a bai den e parti pa loke ta trata e desaho públiko pa en todo kaso eliminá asbèst for di riba e tereno di Refineria Isla. Awor nos ta puntra nos mes, for di Refineria Isla su tereno sí ta asina ku nan ta hasi diferente trabou, anto nan a tuma nota ku tin algun kosnan ku tin ku wòrdu eliminá ku ta asbèst ku por hinka inter un poblashon pero tambe hendenan ku ta traha den problema. Anto kiko a sosodé e ora ei? E tres kompanianan ku mi a kaba di indiká mester a entregá en todo kaso e bede. Nan a hasié den dos, nan hasi un parti tékniko anto nan a pone tambe e parti komersial. Anto ora nan hasi esaki e tres kompanianan mester a entregá tur kos. Pa nos bai bek riba e problematika, for di e problema problematika unu. Problematika unu a kuminsá na momento ku ora ku e tres kontratistanan aki a bai pa entregá nan oferta, e promé formulario ku ta tin tabata papia di 500 kubiko meter, ke men di 500 meter di kubiko a indiká ku e kos aki òf e trabou ku tin ku wòrdu hasí lo bai pa 500 virkante kubiko meter. Despues, pa straño ku por zona, e kos a kambia di 500 kubiko meter a bai 300 kubiko meter. Ta mende e di dos kos ku a bai robes hasi un kambio kardinal di kual e 500 a bira 300. E di tres problema ku ta konfrontá henter e proseso aki ta kaminda ku na momento ku a abri envelòp a bai habri un envelòp ku en todo kaso Esun ku a gana, na nan humilde opinion, ta esun ku pa nan tabata esun mas barata. Dikon mi ta bisa esun di mas barata? Pasobra esei tabata e lokual ku a trese dilanti. Awor mi ta puntra mi mes, Problema kuater, Kon e por ta esun di mas barata si en todo kaso e dos otronan no a wòrdu abrí? Kimen di bo ta indiká ku e ta esun mas barata pero bo no a abri dos otronan. Ta p'esei bo a bini ku e proseso di e beden tékniko anto ku e beden komersial. Ora ku nan a habri unu di envelòp, e tabata kasi 5181,96 pa virkante meter di kúbiko. Keme esei ta bisa ta pa nan esun e ta mas barata. Pero pa straño ku por zona, e dos otro kontratistanan, un di nan tabata mas abou. Un di nan tabata 3100 florin pa meter di kúbiko, pero e envelòp no a wòrdu abrí. Ke men di esun ku pa nan tabata mas barato, nan ta bisa ku ta 5000 i piko, anto nan negoshá kuné yega na 4000 i piko. Anto kaminda ta tin un di 3000. Ke men enan bo ta mira e di kuater problema den e proseso aki. Pa nos bai den e di sinku problema, e di sinku problema den e proseso aki ta kaminda ku na momento ku e grupo ku a haña, òf mi ta papia di e grupo, di e persona ku a gana e bede, e a skohe pa pone mas hende den e proseso, ke men di mas komersiante òf mas Mi ta bisa di otro forma mas ondernemersnan ku mester a forma parti, kontratista ku mester a forma parti di henter e proseso. Lo kaminda ei nan inspeksie duna di konosé tende, RDK tin parente riba bo tereno pero mi no ta pa responsabel pa tur hendenan aki. Kimen ya bo tin e problema number sinku kaba. E problema number seis ta na momento ku en todo kaso e kompania ta hasiendo e trabou, anto a indiká na e kompania aki ke ta haña ekis bedrag, ku ta e 5000 i piku, Na baha na 4000 i piku pa meter di kubikonan. Ke men esei ta nifiká ku ta kada un barí ku yena ku asbèst e ta haña e plaka ku manera bo a menshoná di 4000 i piku, ku eigentlik tabata promé pasobra nan a gana e bende riba 5000 i piku. Pa straño ku por zona, nan ta yena e barí ku e tera i e asbèst. Anto nan ta dera e tera i e asbèst aki den Refineria Isla mes. Ke men di Si nos disidí ku mañan Dios ke mester bin un investigashon pa bin saka e barinan for di den e burakunan pa wak ku enderdat ku tur e lokual ku e bari ta yená kuné ta asbèst so, anto bo ta bisa nan ta wòrdu bon pagá si òf no. Pero dor ku segun nan bo no por bai saka nan for e tera ta asbèst ta algu dañino pa salú, anto nan ta yené ku dri kuart di tera na un parti di asbèst nan ta kobra komo si fuera ta kompleto e bari ta yená ku asbèst. Problema seis. Problema shete. So mi ta keda indiká problema. Problema shete ta ku en todo kaso ora bo a mira e trabounan ku ta wòrdu hasi bon sa mas ta ken a gana e bida. Tin mas ku tres pa kuater kompania ta hasi e trabou ku un kompania a haña. Kebe ya kaba segun mi na mi humilde opinion ta esun ku gana e bede tin ku hasi trabou i si bo bai over na duna otro kompania e trabou tambe bo mester mester indiká esaki pa en todo kaso. RDK ku ta esun responsabel por sa ken mas a subi tereno pa hasi trabou. Lòs di banda di e problemanan ku bo a indiká, lo ta bon pa esnan ku a drenta awor den e programa òf ku kisas no a haña oportunidat di lesa e dokumentonan, dikon nos ta yama esaki un asbest gate definitivamente ku ta malversashon di plaka di RDK bou di e gobièrnu aktual ku ta gobièrnu di Soberano Nashonal Pais i señor Glenn Sulvaran ku a bai ku e asiento. Gerencia di RDK actual y Hunta di Comisario cu ta resulta bou di e Minister di Asuntonan General, esta Minister President. I e cartera aki tabata cay den pasado bou di ex Minister President señor Asjes cu awe no t'ey mas y na su luga cu señor Whiteman. Ta crea un proceso di destaho publico, t'esey nan a crea. Nan a pidi tur compania entrega dos oferta, manera mi a bisa, un tecnico y uno comercial. RDK su gerencia a purba haña informacion di prijs prome cu nan tabatin cu habri e envelopnan di tur e companianan cu a participa n'e destaho publico. Kimen di RDK ta bin cu algo, e ta fula tera wak prome cu por haña e prijs prome cu e destaho publico. Anto ora esaki no a sosode, nan a opta pa elimina e dos companianan pa motibo cu nan bed tecnico tabata deficiente. Kimen di ora cu RDK a be purba Pa wak kiko e prijs dje otronan ta, pa esun ku e ke gana ke mi a bis'é tende te saki bo tin ku pone, pasobra te saki bo tin ku pone ta mas abou ke dos otronan pa e por gana. Ora ke esei no ta posibel, nan a skohe ora ei pa e bet tékniko bisa ku esaki ta defisiente, ke mi di e dos kompanianan ku nan no tabata ke. Anto ku nan no tin un afsprak kuné i a habri e oferta komersial di esun ku nan tabata ke. Ke mi di únikamente nan a kue e parti di Torshida NV. Nan a habri e envelop di Turshida NV. Anto e envelop ku nan a habri, nan a bisa, No, t'esun aki t'esun gana. T'e dos otronan nan a bisa, No, bosnan, bosnan oferta ta defisiente. Ke men di bosnan no ta yega na oportunidat pa bai esaki. Anto esei a pone ora ku den mesun rosea e úniko opshon ku a sobra riba mesa ta esun di Turshida. Ke men di algu ku eigenlijk insolito, algu ku no por sosodé, algu ku normal den un entidat ku ta respetá su mes no por sosodé. Anto esei a sosodé. Informashon ku nos di frakshon di MFK tin ta ku e kompanianan ku a wòrdu deskualifiká, deskualifiká, a bet 3100 forin pa meter di kíbiko. Ke men nan tabata mas abou, kasi mil i piku mas abou ku esun ku a gana e beden. Anto esun ku a gana e beden ta di 5181 ku 96 sèn. Anto nan ta bisa bo, oke, nos a disidí e ora ei ku ta bai negoshá pa nan bai na 4000. Originalmente a invitá tur hende pa e proyekto di opruiming di 5000 meter kíbiko, manera mi a bisa bo kaba, di asbèst, pa despues a kambi'é hasié 200 meter di kíbiko òf hasié 200 meter kíbiko mas, pa asina e kompania ku a gana e beden E ora ei ta bay cobr'é na meruek. E meni pa bo comprendé mi bon mi oyente, RDK ta saca un proposicion di 500 meter cubico, durante di e proceso ta cambi'é pa 300, ante ora e caminda e sa bon bon cu su peticion ta pa 500, so t'esey el a pone na prome den su carta, anto ora cu e bay na 300 mas cu claro nan ta bete ora e pa 300, anto ki ta pasa na final? Cu tur locual cu ta mas cu 300 ta bira meruek. Anto esey A sosodé, Torshida a gana e beden, anto tur lokual ku ta ta suprasá e 13,000 kubiko meter, esei tur a bai na Meerwerk. Ke mende un proyekto ku a kosta, ku mester a kosta 800,000, pasobra te esei RDK a indiká ke tin presupuestá, el a subi te ku 2 miyon. Sí, mi pueblo, 2 miyon. Entre 2 miyon, dikon mi ta bisa 2 miyon? Rumbo pa bai 3 miyon, pasobra ainda e proyekto na nos humilde opinion kaba. Ke mende ainda nan ta bezig, e proyekto no ta kla, a yega na 2 miyon, anto ainda falta mas trabou. Ke mende e koki ta bay laba den un 3 miyon florin. Anto ora mi ta puntra mi mes ki tipo di proyekto ku en todo kaso RDK a pone na un montante di 800,000 florin, pa e motibu aki a bira un proyekto di mas di 3 miyon florin. Pero e fraude mas grandi ta ku a prohibí tur esnan laborando na isla pa yega serka di e sitio di trabou pa evitá ku trahadornan ta bin den kontakto ku asbèst. Tendé? Mi ta ripití, un proyekto di 800,000 florin, pa e motibu aki a bira un proyekto di 3 miyon florin. Pero e fraude mas grandi ta pa prohibí tur esnan, esta a prohibí tur esnan ku ta laborando na isla pa yega serka di e sitio di trabou pa evitá ku e trahadornan ta bini en kontakto ku asbèst. Esaki ta gewoon un wega. E problema no ta pa nan bini den kontakto ku asbèst, pero e motibu ku a prohibí ta pa evitá ku nan por mira òf ku nan por bai wak den e barí òf bai over na saka barí for di bo e tera. Anto nan konstatá ku e barina tin tri vida kuart yená ku tera, anto masha poko ta asbèst. Ke men di, Pa bo komprondé mi bon oyente, e kompanianan a fix pa gana e destaho públiko ta yenando e drumnan ku tera en bes di asbèst i ta kobra 5181,96 pa kada meter di kúbiko di meerwerk. Meerwerk, mi oyentenan, ta ora ku ora ku bo kobra laga bisa. Algu bo ta bisa e ta dies florin, anto ora ku bo sigui ku e proseso bo ta mira ku e kos ta kosta mas ku dies florin, por ehèmpel e kos sali binti florin, riba kada binti florin bo ta haña e dies verschil, ke men di 5189 ku 96 sèn pa meter di kúbiko, ke men di kada kubik meter ku bini aserka nan ta kobr'é apart na meerwerk. Ta p'esei nos di frakshon di Movementu Futuro Kòrsou ta kere ku mester bin un investigashon profundo den e maneho aktual di gobernashon i tambe den e kompanianan manera RDK NV. kaminda for di 2012 tin ingreso di mas ku kuater mion dòler pa luna i tambe e hür di refineria ku ta drenta anualmente via di RDK. Ke bin aki nan tambe bo ta nos nos komo frakshon di MFK ami en todo kaso ku a skibi E komunikado aki a bisa, Awor Professor Willems por bien sigui ku e enkuesta sivil pidí dor di FAS ku a lanta pa ataká señor Schotte, pasobra ta riba señor Schotte so nan ta, anto pa hasi tur lokual ku segun nan ta bon pa pais kaminda tur kos netamente ta kontrali, pasobra ta for di Tempu ku ta ataká Scott esnan ku ta den gobernando for di 29 di sètèmber di 2012 te ku awe. Ke men di, akinan bo ta mira ku pa awa mura muha makaku bo ta mira kuantu kos tin. Ke men nos ta nota, nos ta mira, nos ta señalá, no basá riba loke nos ta bisa so, pero lakal nos ta bisa ta basá riba dokumentonan ku nos haña den nos brievenbus ku bo ta mira ora bo lesa e dokumentonan, mi pueblo, ora bo tuma nota di lokual ku e dokumentonan ta bisa. Ora bo mira kuantu chanchuya a tuma lugá, bo wowo ta yena ku awa. Dikon bo wowo ta yena ku awa? Pasobra bo ta mira kon un pueblo tin ku sakrifiká. Sigur nos hende grandinan ta sakrifiká pa loke ta trata seguro básiko. Bo tin ámtenarnan ku tambe bai den e pakete pa loke ta trata seguro básiko. A entregá diferente di loke nan por a entregá. A bai na OB di seis pa 9%. Ke men di anto aki banda bo ta mira kon ta hasi mal uso ke men e gobièrnu ku tabata di ex gabinete Asjes ku awor ki ta gabinete Whiteman ta hasi i deshasi ku monton di plaka pa sasia nan set duna nan kompinchi i amigunan politiko trabou duna nan miyones na entrada anto di otro banda e pueblo ta desesperá ta warda kon nan ta hasi un trabou. Kon nan ta hasi haña un forma pa biba desentemente, anto djaya banda bo ta mira kon ta hasi mal uso di e plaka di pueblo. Anto nos a bisa komo frakshon di MFK esaki no ta keda te akinan. Nos a pidi tambe un reunion públiko, kaminda den e reunion públiko aki gobièrnu di Kòrsou tin ku bin duna kuenta di rason pa loke ta trata e gate di asbest. Pasobra nos ta keda yam'é un asbest gate. Señor Presidente taña e karta mañan mainta i mi tin sigur ku e reunion lo bin mas pronto ku ta posibel pa asina e nos debatí riba dje pa nos sa kiko realmente ta sosodé. Awor mi oyente, nos tarea ta pa vigilá gobièrnu i tur loke ta robes pone na bo konosementu. Awor, bo por haña bo ku mañan Dios ke, hopi ta hendenan ku ta sinti nan aangesproken. Nan lo bai diferente medio di komunikashon, nan lo bai korant, nan lo bai diferente Kaminda pa nan bin splika ku eigenlijk nan no hasi nada robes, anto ku di un of otro forma ta buska ta buska moda di as of riba nan. Ke men di mi pueblo, kere mi, nos ta papia dokumentá, frakshon di MFK semper tin dokumento, anto basá riba dokumentonan nos ta papia i mi ta reta, mi ta reta kualke un di e hendenan ku ta forma parti dje proyekto aki, ku tabata sa adelantá, pasobra nos mester trese esei tambe dilanti. Gobièrnu tabata na altura di e proseso. Esta, E gobièrnu ku t'ei huntu ku señor Asjes e tempu ei ku tabata prome minister. Pero Asjes no t'ei awe. Awor nos tin señor Whiteman komo prome minister, anto gobièrnu ta kontinuidat i mi tin sigur ku señor Whiteman tambe ta na altura. E koalishon di Djesun tambe ta na altura i nan ta keda ketu. I nan a keda ketu. Partido Soberano a indiká ke lo yama un reunion Pero te ku awe ku nos a bolbe papia ku nan, òf ami a papia ku algun, no tabatin nada entregá. Anto nos di Fraccion MFK no tin mester di otro partido pa nos yama reunion. Ta p'esei pueblo esta abo a duna nos bo sosten ku sinku asiento, anto nos a firma pa asina nos yama e reunion pa nos tende e asbest gate aki definitivamente ku tur e malversashonnan di plaka ku tin. Awor, ora mi sigui lesa sigur e dokumentonan ku mi tin, bo ta mira asta tambe ku ta splika bo akinan eigentlik ku palabra chikitu ku si e proseso aki si nos no a tende di dje na tempu, si nos no lo a indiká òf avisá na tempu, no nada un pasa e gobièrnu ku si sa bon bon ki ta pasando lo a keda ketu i purba sigui goberná den tur trankilidat, anto nada un pasa. Anto mi ta bisa mi pueblo danki Dios nos di fraccion di MFK tey danki Dios nos di MFK ta tuma tur pero tur informacion documenta na serio pa asina nos awe por a pidi un reunion pa pronto e reunion publico aki haña su lugar y mi tin sigur mirando cu ta di asbest y mirando tambe cu ta un proceso pero loke ta trata malversacion di placa e Presidente di Parlamento lo yama e reunion. Mi ta kere ke ta bay hasi manera ta hasi ku tur nos petishonnan pa reunion di tarda nan mas ku normal. Mi ta kere, mi ta spera p'e ku sano huisio prevalesé pa asina ei nos pidi reunion riba esaki. Ke men di, keda trankil, nos a hasi tambe aparte di e komunikado. Mi mes personalmente a manda 34 pregunta na nòmber di frakshon di MFK pa señor Whiteman ku ta Minister Presidente na e momento aki y alabes encarga cu salud publico di hende. Ke men di e tin tur dos cartera den un portofeyo, anto e mester ta responsabel prome cu tur cos pa salud publico di hende, anto e di dos lugar e mester tambe para pa e parti cu no ta malversa placa di pueblo di Corsou. Anto mi ta spera cu den reunion cu nos pidi bin claridad Riba e puntonan ku ya nos a trese dilanti, pasobra nos tin tur informashon i tur dokumento i nos no ta spera ku lo bin ningun wega pa bolbe bin splika ku tres aña largu nan no por a goberná pa motibu di Schotte, pasobra esei no ta e kaso. E disku ei a bira un disku rayá pa kada bes bin tira falta riba Schotte i riba Movimiento Futuro Kòrsou en bes di asumí nan responsabilidat. Ke mi ta spera ku den reunion públiko nan bin duna kuenta i rason. Anto nos ta spera tambe ku hopi ta e pueblo ku lo akudí pa tende masalmente ki ta pasando. Nos tin hendenan tin den kas di FKP ku tin problema di asbest, esei tambe despues nos lo bai papia di dje pa wak kon ta eliminá e parti aki, pero di otro banda tambe nos ke tende ku enberdat un proyekto di 800,000 a bira 3 mion. Anto mi ta bisa nos ke tende eso, pasobra mi nos ta spera ku e gobièrnu bini ku e dokumentonan real riba mesa pasobra si e skohe pa bini den parlamento bin gaña nos, anto e ora ei nos lo usa tur dokumento ku nos tin pa di e forma ei mustra nan ku nos ta papia bèrdat i nada mas ku e bèrdat. Awor mi ta puntra mi mes, Torshida NV, hopi bia nos no ta para ketu riba e entidatnan ku ta haña trabou, pasobra lógikamente nan a bai un destaho públiko, nan a gana e trabou. Masha bunita. E problema no ta esei, e problema ta e forma ku e trabou a wòrdu duná na Torshida NV. Anto tin vraagteken tambe, pasobra na Kòrsou aki no sa bon bon kua ta e entidatnan sertifiká pa traha ku asbèst. To den e lista ku nos a mira di hendenan ku ta sertifiká pa hasi trabou, nos no a mira Torshida NV ni e otro entidatnan ku ta traha huntu kuné ku nan ta sertifiká pa hasi trabou. Ke mende nos mester wak e punto tambe masha bon. Si bo no ta sertifiká pa hasi trabou, bo ta hasi kos robes, e ta bira daño pa salú di hende, e ta bira problema pa un pais. Ke mende na su lugá ta pa bin splika nos tambe kon por ta posibel ku por haña trabou sin ta kumpli ku e normanan ku e reglanan stipulá sigur pa loke ta trata e asbèst ku eigenlik nos tur sa ku ta algu dañino pa salú di hende. Mi pueblo, bo sa ora mi. Ora mi pasa dor dje dokumentonan ku mi tin, ora mi wak. Tur e lokual a sosodé, mi ta puntra mi mes, anto tin un hòmber ku yama Alex Rosaria ta papia di gobièrnu shouderproof? Mi ta mira tur e dokumentonan, mi ta bisa, esakinan ta kos ku hende bibu a hasi, anto nan ta hasi manera nada un pasa. Tin tras di otro dokumentonan ku ta indiká ku tin malversashon na gran eskala. Anto hendenan aki ke bin bisa mi ku nan no ta na altura, kaminda nos ta mira mailwisseling entre hendenan den komisariado ku e prome minister di pasado. Anto e ora ei mi ta spera, mi ta spera pa nan pa nan bin ku tur informashon pa evitá ku nan tin ku bole òf un òf otro minister pasobra nos komo frakshon di MFK ta bai all the way. So nos tin tur e informashonnan pa nos hasi nos trabou manera mester ta. Señor Today, señor Gerrit Schotte, lider di Movemento Futuro Kòrsou i mi persona a firma e karta kaminda nos ta pidi un reunion públiko riba Asbed Gate. Definitivamente tin malversashon di plaka di RDK bou di e gobièrnu aktual. No laga niun hende bin splika bo nada otro, tur hende ku bin bisa bo e koin ta kuarda, laga nan bini ku dokumento ku bo bisa ku no ta bèrdat. Un hende ku bisa bo ku ya e kòktin no, nos por hasi otro pasobra, no laga niun hende gaña bo mi pueblo. Abo na e momento aki mi tin sigur ku antes si bo ta keda dal dos serbes ta un bo por dal, so bo no tin hopi sea mas. Ami tin sigur awoki ku abo ku eigenlik normal tur luna bo ta kumpra un kolonia, awoki ta un bo ta kumpra pasobra 9% di obey riba dje ta pone ku ya bo no por hasi masha kos. Abo ku tur djabièrnè ta sali bai un happy hour òf un aktividat bai kome, kisas awoki ta dos bia pa luna bo por bai pasobra awoki nan a pone e obey riba lokual ku bo ke hasi den bo tempu liber pasobra nan ta yam'é ta luho. Ke bini kumpra un kolonia ta luho, bai keiru bebe algu ta luho, no si bo ke bai hasi luho bo tin ku paga 9%. Mi tin sigur di hopi di bosnan ku ta skucha mi, tin un grupo grandi ku a wòrdu sintá ta bisa Señora Constancia mi ta sin trabou sintá aki nan ta warda e famoso lei biyon, mi ta sintá aki nan ta warda e famoso lei 80 binti. Anto bo ta mira malgastament di plaka na gran eskala. Mi tin sigur ku hopi di boso ku ta hende grandi awe ta bisa homber mira aki mi a traha 40 aña pa e pais aki Anto awor aki ki ta pasando ku mi? Den tur e proseso aki mi ta paga mas na prima anto mi ta haña ménos na kuido. Nèt awor ku bo tin mas mester di dje. Anto riba dje tin hende ku ke buska di moda di kue abo komo hende grandi kabes abou. Dikon nan ke kue bo kabes abou? Pasobra awor aki direpente un persona ku di un òf otro forma ta ta forma parti di un partido, anto pasobra e partido a opta E partido a opta pa pone un otro hende tempu ei komo prome minister. Nos tur un saludo pa señor Hodge un rato akinan serka nos. Nos ta kòrda ku un partido a opta pa pone señor Hodge komo prome minister. Despues di esei señor Hodge a bisa bo sa kiko mi ke tòg drenta den arena politika. Anto el a bira lider di un partido. Anto e partido par, mi ta piske un rato sino mi ta wijk af ei, ta tin diferente persona ku ta afiliá na e partido. Anto e demokrasia di kada partido ta pa nan skohe, pa nan skohe pa e hende ku nan ke pa liderá nan partido. Anto nan a skohe un bon persona. So señor Hodge tabata un bon hende, un bon persona, anto pa e liderá e partido. Na final mi ta kere el a evaluá, anto el a skohe pa tòg no liderá e partido. Ora ku el a skohe pa no liderá e partido nan a pone un otro persona ku ta un hende di Boca Samí, famia di hende di Boca Samí, tambe un famia di mi señora Zita pa liderá e partido. Awor, nos tur por komprondé así, no? Ku e persona otro ku kier a liderá e partido a keda wak wak un tiki rabiá. Nos sa awe ke ta den parlamento sintá ku asiento di par, pero riba su so, pasobra e no haña e oportunidat den un lográ demokrátiko, den un votashon liber i demokrátiko den su partido e tempu ei, Pa e por a bira lider di e partido. Anto ki el a hasi? El a disidi skohe di bai ku e asiento. Aki nan mi ta papia di Glenn Sulvaran so. Aki mi ta papia di señora Omaire Leeflang. Anto pa kausalidat el a kue e tema di hende grandi tene duru. Anto ei e ta splika tur hende grandinan kon bon e ta pa hasi trabounan na bienestar di pueblo di Kòrsou. Pero nos no mester lubida no. Ku e hende ku ta den un otro partido awe, pasobra pa kausalidat awe Dia Internashonal di Demokrasia, e ta hasi apertura pa su propio partido. Anto si bo ta respetá demokrasia, bo no por rabia bai ku asienti hende tòg? Bo tin ku bai keda pafó e polítika, Anto bin bek ku bo partido riba Dia Internashonal di Demokrasia ku bo kos. Ba bai ku un asiento pasobra democraticamente nan a skohe pa un otro lider. Anto bo bai ku e asiento anto bo ke bin splika pueblo ku bo ta asina bon ku abo ta bin trese kambio, un kambio hustu pa e pueblo di Kòrsou. Anto mi ta puntra mi mes kua hustisia? Ku tin hustisia, awe lo bo tin e asiento di otro partido. Hustisia ke men di bai laga nan ku nan kos. T'esei ta hustisia. Mi ta kohe un ehèmpel, so mi mester bai bèk riba e parti RDK, pasobra ora nos a kuminsá kuné, tur hende a keda wak nos wowo abrí. Pero den Parlamento di Kòrsou, e parlamentario independiente señora Omaira Leflam tambe a purba di òrta fo'i nos show, pasobra ta show el a yam'é pa e papia di asbestgate. Pero e presidente di parlamento a par'é, bis'é ku esei no ta e tópiko. Anto esei nos ku a bin ku e preparashon i a hasi tur e trabounan nesesario sigui riba dje i pidi awe pa loke ta trata e reunion di asbest pa reunion públiko. Pero manera mi a bisa bo, e persona aki ta sinta ta sinta lur wak kiko tin òf kiko MFK ta bin kuné òf otronan pa kuminsá bula riba dje. Anto awe ta bisa bo Dia Internashonal di Demokrasia, mi ta lansa un partido hustu. No, hustu ta bo ta bai laga nan ko, keda kuater aña afó, traha riba bo kos anto bin bèk riba e parti hustisia ku n'e momento aki no ta e kaso. Awor nan mi duna un ehèmpel klásiko. Si mi kue un ehèmpel, por ehèmpel di Partido Pais. Partido Pais tambe a pasa den mesun proseso. Señor Alex Rosaria a disidí ku e ta bai for di Nashonal, e ta bai lanta su propio partido. Boso no ta kòrda mi pueblo? Pasobra ta prohibí pa lubidá. Ora el a bisa ta bai su propio partido despues di tabata staatssecretaris pa Nashonal, despues di tabata minister di ekonomia pa Nashonal, el a bisa bo sa kiko mi ta lanta mi propio partido. Pero e kos ku no a kambia no, te mente, e vishon. Te mesun hende a bai den su propio partido, ke el a bai den un otro partido. Pero e e loke kende ta pensa ta igual. Ora ki meneer a disidí di bai laga Nashonal, despues di a sera mil i un lugá no, ora el a bai den e partido ku el a lanta, Partido Pais, e hasi nada otro. Ta tur dia nos ta tende establesimentunan ta sera. Ke men di, el a sali for e Partido Nashonal, pero el a keda hasi e mesun kos, esta kita trabou for e pueblo, kita pan for e pueblo. Ke men di serando tur Negoshinan un tras otro. Awor aki ta hasi di un otro forma. So e forma ku nos ta por kòrda Amstel, Continental Mailing, tur eseinan tabata tempu ku señor Rosario tabata den Nacional. Awor aki ta forma parti di su propio pais. Awor aki nos ta mira kon punda ku otro banda negoshinan ta sera un tras di otro. Amerigo Today a proponé pa hasi Van der Valk Hotel e sede pa loke ta trata Gobernashon a ninga, a ninga pero mester ninga tòg pa hinka sèn den un otro kos pa hende ki sèn pa kore kampaña polítiko ku nan. Ke mende e hende a bai den un otro entidat, esa su propio partido, pero nada un kambia. Tur dia un òf otro negoshi ta sera. Tur dia e hende aki ta papia malu ku hende. So si mi bisa boso mi mira hende aki papia ku su trahadónan, papia ku su beveiligingnan, bo kurpa ta bisti. Ya no ta un sekreto ku na vários okashon mi ta amañá mi ku problema kuné, pasobra e no ta respetá hende muhé. E ta papia kiko ta. Anto pa bo papia kiko ta ku Yasenta? Pasobra mi por ta unda ku mi ke e momento ei, pero mi ta pone bo respetá e ser hende muhé. Anto e hende ku a kambia di partido ei pa bini un otro un kos ku a sigui hasi mesun kos ku e tabata hasi promé, ku ta papia di shouderproof, nada no a kambia. El a keda mesun kos. No dikon mi ta usa e manera aki komo ehèmpel pa mi yega bèk na señora ku a lanta un partido awe riba Dia Internashonal di Demokrasia, ku ta señora Omaira. Ku tur rèspèt pa hende muhé, so ami tambe ta hende muhé, mi ta respetá tur hende muhé i mi ta respetá e señora komo hende muhé. Pero den e parti pa bisa, pa bin ku algu hustu, limpi, pa bo haña bo chèns, no, nos no mester lubidá. No mester lubidá ku e problemanan ku nos tin awe ta pa falta di e señora ei. E tabata Minister di Enseñansa, Minister di Aviashon. E tabatin tur e karteranan. Anto no bin bisa mi awe ku tempu bo ta ta forma parti di e otro partido par, bo no ta tin mag di hasi ku nan pasobra no hende por obligá bo hasi nada. Anto mi ta mira e mesun konsepto ku Alex a krea di sali for Nashonal bai Partido Pais, e mesun kos señora Omaira ta bin krea den e partido nobo. Ke men di habri wowo hanchu. Ora bo ta mira asbest gate, esaki tambe por bira un gate di poder. So na final di tur e proseso, nan ta bisa bo ya, ta den un koalishon mi ta, mi son por hasi tur kos. Ta p'esei mi a primintí bo mil i un kos, pero mi por. Reforma ta e solushon. No kere mi pa bai bek riba e parti di asbest gate? Definitivamente e gobièrnu aktual, definitivamente e djesunnan ku ta sostené e gobièrnu aki ta na altura. Pero ya, mester keda ketu, pasobra ya bandanan ya ta tin un tempu ku FDRS nan keda lant'é, nan a duna nan un pit. Anto awor aki tin ku keda ketu pa e pit aki tambe pasa. Anto e pueblo di Kòrsou ta grita, yora, surfurá tur dia di nobo. Nos ta mira kriminalidat ta oumentá. Hóbennan ku ta bisa bo tende no papia pa mi mas, papia ku mi. Laga mi bisa bo ki mi ke. Nos ta hinka miyones den diferente kos aya banda anto p'e hóben bo ke p'e sinta sinku seis dia den klas, anto bo ke pag'é pa e trabou ke ta ke ta hasi. Pasobra bo ke p'e kore stage pa bo, bo ke p'e traha pa bo, pero bo no ke pag'é. Bo ta papia fo'i desèmber di aña pasá a papia di lo bin mil trabou pa yu Kòrsou. Mi ta kòrda minister a indiká esei, minister Larmonie, mi asta m'a manda bis'é, e ojalá! Mi ta kòrda m'a skibi den komunikado den korant. Te ku awe, en bes di mil hende haña trabou, mil mas, mil mas ta bin tur luna serka. Ke ben ora ki nos tin sigur un 45 pa 50 por shento di desempleo bou ño hubentut. So si aña pasá tabata 37 por shento, Anto el a bira mas awor aki. Mi ta spera ora ku CBS kaba su proseso, nos haña esei esei. Anto nos ta keda straño pasobra normal CBS lo a saka su informashonnan kaba. Pero nos a mira un karta ku kaminda nan a pidi pa duna nan espasio pa hasi un investigashon mas. Pasobra nan sa ke ta desavastador. Nan sa ke desempleo a krese mas. Anto awor aki ta alargá e proseso pa un bisa realmente kiko ta sosodé. Anto bo mester mira, tempu ku nos ta goberná ta un pa dos ta saka tur sorti kos. Awor aki. Tur hende ke duna un man i yuda pa skonde ku e gobièrnu aki esun mas malu ku Kòrsou por a konosé. Dikon? So promé bia bo ta mira hende ta kuminsá hòrta pa hamber. Promé bia bo ta mira hende ta mata di dia kla. Promé bia bo ta mira kon hende no tin kunes ke otro. Ta kabi pistol e ta dal e òf ta tir'e ta tir'e pa e por yega na un entrada. Promé bia bo ta mira ku un gran parti di poblashon ta na kas desempleá. Promé bia den historia bo ta mira hende ku ta basta papel ta bisa bo tende, si mi haña trabou di limpiesa mes mi ta bai. Promé bia den historia bo ta mira kon nos grandinan ta pasa hamber, pasa miseria, pasa trabou, pasobra e sèn ku nan tin ta yega. Un ta mi di, puntra kada un, ta un pida penshon, anto tur kos ta min ku hasi kuné. Nan mi duna un ehèmpel klásiko. Siman tras si lomba ta ta dia di ta wela ku wela. Awor dikon mi ke para ketu ratu riba e wela ku e ta wela, ku ta e grupo grandi ku ta kobra penshun serka nos? Ojalá kos drecha pa nan. I mi tin sigur ku ta drecha, pero ora ku e grupo aki be kas, ora ku elekshon mi otro aña ku Dios ke, ora Movemento Futuro Kòrsou ta den gobernashon. Anto mi splika bo algu masha simpel, nos tur ku ta hende grandi, si nos ta grandi kaba, nos tin nos yunan. Anto pibia òfan ta karo. Nos por paga pa un yu te dos yu. Pero e tradishon di nos komo yu Kòrsou ta masha semper. Nos ta kohe mucha na skol, ora skol kaba nos ta hiba e opvang, anto esnan ku ta mas chikí, esnan mas tiki mas grandi bo ta laga bai seka oma. Dikon bo ta laga bai seka oma? So seka oma e ta siña kultura di ántes, oma ta papia kuné, oma ta hou su mes bezig, e ta yuda oma den kas, pero di otro banda tambe e ta kome krioyo, e ta kome su bonchi. E ta kome su kadushi, su banana stobá. Awor aki e mucha ta bai oma no. Oma tin gana di dun'é funchi ku kuminda stobá. E wela tin gana di dun'é un tiki bonchi. E tin gana di dun'é kònkòmber. Pero ki ta pasa? Oma ta sobra sen mas. Anto ki ta pasa? E mucha ku ta bai su oma ei, pasobra hopi bia nos ku ta yòn, nos ta kushiná e galiña, ke pòrchòp, ke bistèk dun'é mucha. Pero ora e bai oma e ta haña su konan krioyo. Oma tampoko no ta sobra sè mas. Oma tabata bai su tienda, kumpra su loli ku su mangel ku su bals na wara den kashi. Pa ora e ñetu bini p'e saka su koi smaknan p'e mucha kome. Oma tabata wak un bia pa luna kumpra algun pùzel ku un koyunga pa plama abou den kas pa su ñetunan be hunga. Oma tabata hasi tur ku nan ku eigenlijk ora bo ta traha bo no tin tempu. Awor ki omanan ta malorká. E tiki penshon ku nan tin ei no ta yega. Ai djo ta pone ku hopi bia oma ta sintié malu pasobra e por malkriá su nietunan. Anto abo ku ta yòn ku hopi bia ta traha bo ta bisa bo shen bia bo laga bo yu na bo mama. Bo ta nima esaki ta un ko fin luna. Bo ta kibr'é un doshen sinkuenta òf bo ta kibr'é un treshen. Awor bo situashon tambe a bira mas pió. Pasobra sea bo a pèrdè trabou òf bai un trabou nobo ku no ta paga mashá. Anto bo tin ku kremenchá aki i aya pa paga lus ku awa. Anto bo tin ku duna mama un kofe dje. So kon bo e bin ta un tradishon ku tur bia ora bo kobra bo ta duna bo mama un ko. Loga bo no tin ni pa bo te pa bo duna bo mama, te pa bo mama hasi un grasia ku bo yunan ku ta su nietu. Anto bo ke bisa mi ku e gobièrnu aki mester keda? Anto bo ke bisa mi ku nos tin ku aseptá un asbest gate ku a kuminsá na 800.000 florin ku a bai kaba den 3 mio? Anto nos hende grandinan ta paga mas na prima i haña ménos na kuido? Un hospital ku nos a bisa fo'i prinsipio, pasobra mi ta keda ripití esei, den un tereno limpi na Amstel lo a bin un hospital. Ora ku a bin un hospital na otro banda nan di no, ta nos un ke. Ami a kibra barera tòg subi trailer pa bisa ta bin un hospital pa nos yu i Kòrsou. Pero m'a keda bisa mi ta vigilá ken ta bira mas karu. Nan a bisa nos ku nos kabes ta bon, ta loko nos ta. Ora bo wak bèk awe, e hospital ta tres kuater bia mas karu manera nos a indiká. Asta nos a puntra dikon no por trae den kura e hospital kaminda ántes ta taha moratorio. A bisa no. Bo bai e banda nan pasobra e shushi ku tur e konan ku tin ta bai den stoma i hasi hende malu. Awe mi ta mira nan ta traha un hospital, te ku riba dia di awe mi no a mira nada pa konservá e hendenan ku ta den un hospital. Anto e ta birando tres pa kuater bia mas karu. Anto reforma ta un tras di otro pa loke ta trata gobièrnu. Pasobra den e speech di gobernador el a bisa ku 2016 lo sigui ku reforma fiskal. Sí, mi pueblo, gobernador a bisa den su speech reforma fiskal lo sigui. Ta nifiká ku Jardin ta bin ku mas medida riba bo. Jardin ta bin ku mas medida pa saka e tiki ku basoba fe bo sa. Ta nifiká ta plan barí e gobièrnu aki ke mira. Awor nan ta bisa bo no ta un grupo di profeshonal. Awor kere mi, si ta asina aki profeshonal tin ku goberná pais, anto nos un kenan. Pa goberná un pais bo mester ta un polítiko, dikon? Anto e polítiko huntu kuné ta profeshonal tambe, pasobra e ta kòrda kual wenda vota p'e. Anto kada un medida ke tin ku introdusí tin bisa no mi tin ku kòrda mi machi na se fortuna ku a depositá voto bisa mi tende esaki a sobra ai mi tin ku kòrda den e bario pariba i brug aki ke mende bo ta tene kuenta komo polítiko riba bo pueblo promé bo introdusí un òf otro medida. Anto si bo tin ku introdusí un mes bo ta bin splika e motibu i dikon. Pero ora bo ta profeshonal ku a kai fo'i laya bram sin niun voto ku segun bo bo ta bai kibra tur barera pa bo pasa tur Tur akshon, anto pa bo bira hay un skouderklopje di Hulanda pa e parti finansiero, bo no tin ku nes ku hende. Tur ta esei ta e gobièrnu di awe. Un gobièrnu ku ta bisa tende, legu mai tur hendenan aki, duna FDRS su sèn, duna e grupo di amigu di White Man su sèn na RDK, duna e otro un grupo su sèn pa loke ta trata inhaalslag pa drecha kaya, duna esaki su sèn, nos tur ta keda happy akinan, otro elekshon nos ta wak ku nos ta kore un kampaña shushi kontra Schotten pa nos gana elekshon. Ta asina nan ta pensa mi pueblo. Ta asina baho y shushi nan ta pensa. Malgastá plaka di pueblo anto despues nan pensa, ah, aña pasá nos a tin bai gaña baka, nos ta pensa ki nos ta bin kuné awor aki. Pa en todo kaso pa nos no laga Scott gana elekshon. Oho! Kòrda kuma ta. Kòrda kuma ta. E proseso ku nos a pasa den aki nos no nunka pasa den nunka mas. Pero pa nos no pasa den nunka mas, bo no por vota mas pa nan. Pasobra nan no ta interesá pa goberná un pais pa bo. Nan ta goberná un pais kaminda bo ta na rudia. Mi konosé hende no ku ta hendenan humilde, yen bèrgwensa, ku prinsipio, ku ta lanta traha un Johnny Cake maske ke no tin pan pa ningun kos no ta bai mucha bai skol. Awor ke no tin ni e mansa pa traha Johnny Cake. Hendenan ku ta kumpra dos pan sinku e ta kome nan ta bia afó. Awor ke no tin ni e dos pannan ei. Hende ku ta hinka gewoon tiki suku den e pan muchanan a kome tòg awor ke nan no tin ni e suku ei. Muchanan ku ta bebe un tiki ku leit na kas no por ta ora nan bai skol nan bai ku un tiki tè den e tèrmo nan bai ku un tiki te òf un tiki yerba pa nan bebe. No hende ta sa nan drechi. Awor ke nan no tin ni e. Sen pa kumpra e gas pa keinta e yerba ei pa basha den e tera. Ke meni un ta mi ta eksagerá. E situashon dje pueblo ta hopi malu, mi pueblo. Un ta mi ta bis'é, mi ta kana den kaya tur dia, mi ta skucha, mi ta tende. Anto djaya banda bo ta tende tres punto kuantu miyon pa FDRS. 800.000 mester a bai pa e proyekto di asbèst, anto ban di dje el a bira 2 pa 3 miyon. Aya atras bo ta tende tantu miyon a bai pa un òf otro proyektonan. Anto e proyektonan di pueblo semper mester hasi investigashon promé. Pa kue mil i un kos por, pero pa traha na bienestar dje pueblo sí mester wanta. Anto ora mi ta puntra mi mes, pakiko nan tin nos di pueblo? Ami ta bisa nos pasobra mi ta parti di pueblo. Ami ta un hende di pueblo. Mi ta nasé den pueblo, mi ta keda den pueblo tambe i mi ta sigui den pueblo. Dikon mi ta bisa esei? Ami a nase na kas, den bario di Boka Samí, na un kas mi a nase. No mi a sali ku pia e tempu ei, mi ta mucha ku suèltu. Pero den bario mi a nase. Anto mi sa e doló di bario pasobra mi ta bai bario tur momento. Tur dia mi ta haña un òf otro hende ku ta bisa mi, yuda nan ku un òf otro kos. Pero nos no por sigui asina aki. Nos no por tin un gobièrnu ku ta goberná, anto niun hende por yega serka nan. Te ku riba dia di awe ta serka nos hende ta bin pa nos yuda nan ku tur tipo di kos. Pasobra e gobièrnu ku ta sinta ta interesá pa skucha nan. Kabesa shusha. Nan a bira parlamentario, nan a bira minister, kabesa shusha. Tur hende ku konosé mi sa i ku konosé frakshon di MFK sa ku nos kabes no shusha nunka. Bo ta haña nos tur momento, tur kaminda, anto den tur posishon nos a keda mesun kos. Ta p'esei mes nos no ta bay aseptá e asbest gate aki i niun otro gate mas. Nos a papia tur momento den parlamento. Tur kos ku tabata robes nos a kritiká. Pero mi pueblo ta importante pa bo sa. Ora ku bo tin un koalishon di 11, bo ta borotá kuantu ku bo ke. Nan ta 11, nan ta pasa e kos tòg. Mi asta nan ta pensa, ai laga Jacinta borotá, ai laga Scott borotá, laga Today borotá, laga Peg borotá, laga Monique borotá. Ta 11 nos ta, nos ta pas'é tòg. A kambia ocho minister den ménos ku tres aña. Bo ke bisa mi ta tur e ministernan ei ta malu? No. E hende no por goberná e pais. Anto ora ku hende bisa realmente bo sa kiko, mi pueblo m'a purba, pero mi por. Mi ta duna bo boko. Anto e ora e ta realmente eerlijk ku su mes, anto ku pueblo. Pasobra tur hende ta robes. Ora ku bo goberná un pais no ta tur hende ta robes. Anto bo ta mira kon hende ta sinta. Si bo mira kon nan ta papia ku nan beveiligingnan, si bo mira kon nan ta papia ku nan trahadónan, kabes a shusha. Kabes ta mal shusha. Anto mi ta puntra mi mes, mi pueblo, kuantu mas, kuantu mas nos tin ku soportá? Pero ta dista wero. Aki dies luna tin elekshon. Pero kere mi, no hasi e fayo aki nunka mas. Pasobra mi ta bisa wak, bo no por hasi fayo, pasobra un tabo a bai elekshon ku par lista a bisa vota pa nos. Ke mi tin hende a vota keriendo ku ta hende na riba lista ta bai goberná. Anto despues nan a bisa bo, no, ba vota pa mi. Ke men hende a bisa bo asina aki, ba vota pa mi, pero mi ta laga e hendenan aki goberná pasobra nan ta profeshonal. Ami por. Ke men un hende ku ta riba lista ta bisa bo ku mi mesun por, esei por mihó ku mi, pasobra e ta profeshonal. Ke men nan a bisa ku nan no por. Ke men ya kaba bo tin un motibu dikon bo no ta vota nunka mas pa nan. Anto e partido nobonan ku ta lanta kabes, nan a sali fo'i un bai otro. Nan a duna dos ehèmpel klásiko awor di Nashonal i tambe partido Pais, pero tambe di señor Omaira i su partido nobo. Anto un hende por bisa, pero señor Schotte tambe ta na su partido. Sí, pero señor Schotte ta den man, anto ora el a bai elekshon el a saka su mes. E asiento ku el a disidí bai, e ta tin su mes asiento. Anto nos a kore un kampaña den shete siman, anto nos haña sinku asiento. Porque sinku asiento nos a goberná. E di dos bia nos a pidi pa bin bèk pa nos tra. Ta direpente nos a tende ku no, nos ta bin forma ku un otro hende, pasobra nos ta hasi ku e muchachada, nos ke bira prome minister, yen kos pa kita hende for di e lokual ku nan ta kere hasi for e prinsipio. Bini ku un taken gabinet, un zaken gabinet, anto defraudá un pueblo ku a vota pa nan. Pero esei ta nos asuntu. Nos asuntu ta si ku bo ta bolbe kai den wega ei. Ku bo tin ku vota masalmente pa esnan ku ta goberná pais. Òf bo por bisa kiko bo ke di Jacinto, bo por bisa kiko bo ke di Scott, bo por bisa kiko bo ke di hendenan ku a forma parti di Movimiento Futuro Kòrsou. Pero nos a goberná pais ei. Nos a tuma medida popular i impopular, pero na bienestar di pueblo. Trabou tabata wòrdu kreá. Mira ki ora mi mira barionan shushi mi wowo ta yena ku awa. Tur hende tabata tra. Do tur hende a haña chèns. Esun ku nunka un tra a haña chèns, esun ku a yega i kai será den pasado a haña un dos oportunidat, anto esun ku eigenlijk ta tin gana di traha maske ta traha di otro partido tambe a haña oportunidat. Nos no iskluí un hende pasobra e ta di nos partido. Tur a haña un chèns. Anto ta esei ta un gobernashon. Pasobra bo ta goberná pa e totalidat. Bo ta goberná pa 150 mil hende. Bo no ta goberná pa esun ku a vota pa bo so. Bo ta goberná pa tur hende ku ta biba riba e pais. Pero kesei ta nifiká si bo ta vota pa otro hende anto mi pidi mi yuda bo. Esei ta nifiká ku awor mas ku nunka bo ta depositá bo voto na Movemento Futuro Kòrsou pa asina nos goberná huntu. Mi ta bisa nos ke men di e partido i e pueblo. Pasobra pueblo por a yega serka nos. Gobernashon ta pa pueblo. Pueblo ta di gobièrnu. No ta asina mester ta i mester keda. Profeshonalnan kabes shushá ta bisa no mi tin tempu awor ki sinta ku mi sekretaria, mi no por etcetera etcetera. Anto nan ta rul e plaka ku abo ta paga na belasting? Asbestgate definitivamente tin malversashon di plaka anto ku outorisashon di e gobièrnu aktual pasobra nan ta na altura. Ku outorisashon di e koalishon di esun pasobra nan ta na altura. Nan no bin bisa mi nan sa nada. Bo mi sa kaba kisas ken ta bisa. No, dor ku dor ku frakshon di MFK of Scott ta ta huntu den gobièrnu of no nos e parti asbest ta falta di Scott. Ta pa motibu Scott nos a duna e otro hende e negoshi di asbest. Sa tur kos ku nan papia ta Scott. Ta Scott. Mi ke hasta nan di Scott hasta den nan sòpi. Ku e kasá di nan duna nan ku e bebe den dje tin Scott. Ku nan bai un snack bai bebe algu tin Scott. Ku nan bebe un te den un kòpi nan ta bebe ku e kòpi ke Scott. Ke men unda ku bo bira kiko pasa kiko ta nan problema ta Scott. Pero nan ta lubida un kos tres aña a pasa tres aña a pasa nan ta ketu bai ta goberná un pais ku ta hinkando hende den problema sosial ku den problema ekonómiko. Pasobra ora ku negoshinan sera nan porta i bai Aruba òf otro parti mundu no, e problema ta keda pa nos. Awor tin e ta bisa bo en tin kunes, pasobra e su yunan ta bai international school, en tin kunes pasobra na su kas kaminda e ta biba e tin hèkwerk haltu, òf e ta bisa bo en tin kunes pasobra e ta kla kaba. Ta asina e profeshonalnan ta bisa bo, ta drecha nan a bin drecha nan posishon. Profeshonalnan no, ku eigenlik kaminda nan ta traha mesun ke nan. Ora bo wak kada un dje ministernan aki kòrda 40 aña un di nan a traha den salud publico, e hasi nada. E tabata conseha ministernan, e hasi nada. Como wak e otro ministernan, ora bo wak bon, nan ta na Altera, den e proyecto di Altera. Hasi nada. Ta problema so ta tin. Bo tin minister hasta cu a lanta su propio partido den pasado, cu un colo cu bo ta nace muri cune pasobra ta un colo di defunto. Bo ta mira cu nan a forma parti di diferente trayecto, pero nan ta ta por nada. Hendenan ku ta traha maneho, ku e maneho ku nan ta traha hende ta kere den nan. Anto awe hendenan ei ta fungi komo e profeshonal pa guia bo pais? No, mi shona. Laga nos sabi nos kulpa. Pues ora mi ta papia mi mi so ta pensa no, ta unda mi ta saka e tantu balentia pa mi por sigui papia den tur trankilidat sin yu wowo yena ku awa. Pasobra mi sa i mira kuantu kos ta pasa den e pais mi ta bira tristu. Hopi tristu. Pero si mi sinta aki nan yora, laga e awa, mi wowo yena ku awa, mi yuda bo ku nada. Ke men mi tin ku kontené mi rabia, kontené mi mes pa mi splika bo ku nos no por ta bobo mas. Pasobra hende nan aki tin nos pa hende bobo. Ora un hende bai un kampaña anto pone otro hende pa goberná, e no tin nos pa nada otro ku hende bobo. Anto nos mester mustra ku nos no ta bobo. Hende sabí nos ta. Anto e tin ku sintié elekshon ku ta bini. Pero fo'i dje awor aki si nos komo frakshon di MFK ta kuminsá pone reunion di asbest pa abo sa kuantu ta e miyonesnan ku nan hinka den nan saku òf nan a duna nan kompinchi òf nan a duna nan amigunan. Anto laga abo den un problema grandi pasobra abo tin ku wak kon bo ta hasi tur luna ku bo lus ku bo awa, kon bo ta hasi pa yega fin di luna, kon bo ta hasi kòmbersá ku bo kasá un tiki mas lif, bras'é un tiki mas duru pa bo kita un pishi en vez dje. Kon bo ta hasi ku e desempleo ku bo tin ku ta reinando den bo pais? Tur e lokualnan ku bo tin ku hasi pa diariamente bo por drenta un bus òf dos bus pa bo por yega bo trabou. Anto bo ta mira hendenan ta gasta sèn manera rus. Mi pueblo, kere mi. Reforma ta e solushon, pero elekshon, Movimento Futuro Kòrsou ta bo solushon. Nos t'ei otro siman ku Dios ke òf un otro kolega t'ei. Djaweps awor, pero durmi awe nochi ke esaki den pensamentu. Bo plaka di belasting no ta bai den saku di niun hende. Anto esei ta pone ku asbest, Kate, tin ku wòrdu solushoná. Anto ora e wòrdu solushoná, bo ta mira tur e sobrá puyitunan ta sali su tras pa Sponsor Forever trese kambio den e situashon. Danki. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.